Ti nɛn kɔn kä ti ɛ kɛn bani thuɔk naath. Kɛn bani thuɔk naath ca kɛ dääk kä guäth da̱ŋ diɔ̱k. Tëëkɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn, tëëkɛ bani yuali, kä tëëkɛ rɛy bani. Kä ti nɛn kɔn kɛ ti ɛ kɛn bani thuɔk naath diaal. Kɛn bani thuɔk naath diaal ɛ ti bä kɛ kuën yɛ. A, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da, za, ta, sa, la. Ka, ga, ha, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Mi ciɛ ŋa̱c, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɛ dääk kä guäth da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ kɛn bani cɛk jɔwdiɛn, kɛ bani yuali, kɛ rɛy bani. Ban tin bum ɛlɔ̱ŋ rɛy gua̱a̱th ɛmɛ tin dɔ̱ŋ la naath ɛ dhal kɛ ti cual kɛ rɛy bani. Ala bani yuali kɛn rɛy bani kɛn kɔn la naath dhal. Duundɛ mi ci car ci la thin, like, ci go̱r ɔ bi duɔr bi ŋa̱c, bi rɔ moc kɛ time. Bi rɔ dua moc kɛ minit ti cop kɛ 5 kɛ minit ni 10, bikɛ nyɔk mi kuɛni kɛ, bikɛ nyɔk mi kuɛni kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, bi thok Nuääri du, bi rɔ dee jak kä ɣöö bɛ ben kä ruaadɛ. Mi nhiam la go̱r kɛ lo̱ŋ, ala ŋi̱eth, ɛ jɛn la ŋi̱eec kɛ mɔ. Mi ci ŋi̱eth ci train, kiɛ ci ŋi̱eec, bi diaal kɔn in go̱r latdiɛn bikɛ wi̱i̱ thia̱k. Ti ti ɛ kɛn a eni thuɔk naath go̱r nɔ bi kɛ ŋäc kä cu jɛ pär wi̱c nɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Ɛ nyɔk kä channel gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School channel ti lesson diaal ti kɛ thi̱n. Nyiŋ thuɔk naath duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n di duɔ̱ɔ̱r di ri ŋa̱c kɛ jɛ go̱r ni, tin kɔn tin jak raan ko̱ dee thok English bä dee ri mal ŋa̱c ɛ thia̱k bä bikɛ jek thi̱n kä jɛn channel ɛmɛ.